Kisimna Lekhabu, bung 7. A thupi: Phungtin ah hotute thawlawm thilpiak chu. Chang 1. Mosi'n biakbûk sazo ah a tundaw sathaunu ah a sukthiang zaw phat in, maichâm leh a matchâk zosia suthiang ding ah sathau a nu ni chun, chang 2, a min uh kikhum dungzui ah Israelte lak ah luchangte, inkuan tin ah luchangte leh phungtin ah upate chun kithoina thil a hun lân chiat un. Chang 3. Lalpa kiang ah kithoina thilpiak dingin bawngkâng talai puak guk tawh bawngchal 12 a hun keng ua; bawngkâng talai puak khat chu hotu pani zel a kikop un, hotute chu bawngchal khat chiat a chang un. Chuleh, biakbûk ma ah chun a hung kipedok chiat tau a. Chang 4. Ziaphatchun, Lalpa chun Mosi kiang in, chang 5, Kikhopna biakbûk ah matchâk ahi theina dingin, zia a thilpiakteu chu amau khut ah kipat in sâng inla, zia chu Levite kiang in a nasep dungzui chiat un pe zel in, a tia. Chang 6. Tichun, Mosi'n kângtalai leh bawngchalte chu a sâng ah, Levite kiang in a pe tai. Chang 7. Gersonte chu a nasep dungzui un kângtalai pani tawh bawngchal pali a pia'n. Chang 8. Merarite chu Aron chapa thiampu Ithamar thupiak gual ah a bawl ding un kângtalai pali tawh bawngchal pagiat a pia'n. Chang 9. Himaleh, Kohat chate chu bangma a pia puai; amau mawpuakna chu thil zek thiangthote a liangko ua puak ding bep ahi ziak in. Chang 10. Chun, phungtin ah luchang chiat in maichâm sukthiang ahina dingin sathaunu ahi ni chun kithoina thilpiakte a hun chawi un. Hotute chun maichâm âng ah chun kithoina thilpiakte chu a lân chiat tau a. Chang 11. Lalpa chun Mosi kiang in, Maichâm thiangsuana dingin phungtin ah luchangte chun ni khat ah luchang khat zel in kithoina thilpiak a bawl chiat ding uh ahi, a tia. Chang 12 a pat 83. Phungtin ah luchang zosia'n a kibang chiat ah kithoina thillat a ban ban in zia gual hin a hun chawi tau a; a thillatteu chu mun thiangtho ah kimang sekel dungzui a te in, sekel 130 a gik dangka thîk kuang khat chiat, sekel 70 a gik dangka thîk kuangdal khat chiat, an thillat ding chângbuang nêl pha tak, sathau tawh helsa a dim chiat tawh, chuleh, sekel 10 a gik sana kuangdal khat chiat, a dim ah gimtui um tawh, chuleh, hâlmang thillat ding bawngchal khat tawh kêlchal khat chiat, kum khat a upa belamno khat chiat tawh, gitlo thoina ding kêlchal pakhat chiat tawh, kichamna thillat ding bawngchal pani chiat, belamchal panga chiat, kêlchal panga chiat, kum khat a upa belamno panga chiat tawh, zia gual hin a ban ban in a hun chawi tau a. A ni, phung min, puitu min leh a pateu min chiat chu. Chang 12 a pat 17. Ni khat ni, Juda phung ah Aminadab chapa Nason. Chang 18 a pat 23. Ni ni ni'n, Isakhar phung ah Zuar chapa Nethanel. Chang 24 a pat 29. Ni thum ni'n, Zebulun phung ah Helon chapa Eliab. Chang 30 a pat 35. Ni li ni'n, Reuben phung ah Sedeur chapa Elizur. Chang 36 a pat 41. Ni nga ni'n, Simeon phung ah Zurisadai chapa Selumiel. Chang 42 a pat 47. Ni guk ni'n, Gad phung ah Deuel chapa Eliasaph. Chang 48 a pat 53. Ni sagi nin, Ephraim phung ah Amihud chapa Elisama. Chang 54 a pat 59. Ni giat nin, Manasse phung ah Pedazur chapa Gamaliel. Chang 60 a pat 65. Ni kua nin, Benjamin, Gideoni chapa Abidan. Chang 66 a pat 71. Ni 10 nin, Dan phung ah Amisadai chapa Ahiezer. Chang 72 a pat 77. Ni 11 nin, Aser phung ah Okran chapa Pagiel. Chang 78 a pat 83. Ni 12 nin, Naphtali phung ah Enan chapa Ahira. Chang 84. Zia gual hin Israel phungtin ah luchangte chun maichâm sathau a kinu ni chun, a lat thianthona dingin thilpiakte a lan chiat un. Dangka thiak kuang 12, dangka thiak kuangdal 12, sana thiak kuangdal 12. Chang 85. Mun thiangtho ah kimang sekel dungzui ah dangka thiak kuang chu sekel 130 chiat ah gik ahi'n, dangka thiak kuangdal khat chu sekel 70 chiat ah gik ahi. Tichun, dangka thiak kuang zosia chu sekel 2,400 gik ahi. Chang 86. Sana thiak kuangdal 12te, a sung dim chiat ah gimtui kikoinate chu mun thiangtho ah kimang sekel dungzui in sekel 120 ahi'n. Chang 87. Hâlmang kithoina thillat ding ah gancha a hun chawikhawm cheng uh chu bawngchal 12, kêlchal 12, kum khat ah upa belamchal 12 tawh, chângbuang thillatte tawh ahi'n. Chuleh, gitlo thoina ding ah kêlchal 12 le ahi. Chang 88. Chuleh, kichamna kithoina ding ah gancha zosia chu bawngchal 24, belamchal 60, kêlchal 60, kum khat ah upa belamchal 60 ma ahi. Ziasia hi maichâm sathau nu ahi zaw phat ah a lat thianthona ding ah a thilpiakteu chu ahi. Chang 89. Chun, Mosi chu Lalpa tawh kiho ding ah kikhopna biakbûk ah a chia phat in, thuthung thingkuang chung ah zangaina chutpha cherub panite kikâl ah kipat in ama a hun hona awgi chu a he ta'n; tichun a kiho tau a. Kisimna Lekhabu, bung 8. A thupi: Thaumei leh a tunna pasagite. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 2. Aron kiang ah zia gual hin gen in: Thaumei la det tak leh thaumei pasagite chun thaumei tunna maichâm chu a salvâk ding uh ahi. Chang 3. Aron in zia gual chun a bawl ta'n; Lalpa chun Mosi thu a piak gual in, thaumei tunna malam salvâk dingin thaumeite chu a de tai. Chang 4. Thaumei tunna kisiam dan chu sana ti ngen kisêk ahi. A kitunna tawpal ah kipat a pâkbawm tiang chu a kisêk thaw ngen ahi'n; Mosi kiang ah Lalpa'n a etsak gual in thaumei tunna ngul chu siam ahi. Thupi: Levite sukthianna leh a nasepnau. Chang 5. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 6. Israelte lak ah kipat in Levite chu puidok inla, hi thiangtho in. Chang 7. Hi thian ahina ding un zia gual hin bawl in: a chung un hi thianna ding tui chu thinkhum inla, a puan uh sawpsak inla, chuleh, amau chu kisukthiansak in. Chang 8. Chuleh, bawngchal tuaidawng khat tawh, Thai thillat dingin chângbuang nêl tak, sathau tawh helsa hun lâksak inla; chuleh, gitlo thoina dingin bawngchal tuai dawng khat le la mat ding ahi. Chang 9. Kikhopna biakbûk in maitual ah chun Levite chu pui inla, Israel mipi zosia kokhawm in. Chang 10. Lalpa âng ah Levite la hun puikhawm phat leh, Israelte zosia'n a khut uh Levite chung ah ngaksak inla. Chang 11. Chuleh, Lalpa na a sep theina ding un, Aron in Levite chu Israelte min in kithoina thillat in Lalpa kiang in a lân ding ahi. Chang 12. Levite chun a khut uh bawngchalte lu chung ah nga'n tin, Levite gitlo thoina dingin bawngchal khat Lalpa kiang ah lân in, bawngchal khat zawk chu hâlmang kithoina dingin la lat ding ahi. Chang 13. Ziaphat chuleh, Aron tawh a chapate âng ah Levite chu Lalpa kiang ah kithoina thillat gual in la lân ding ahi. Chang 14. Zia gual chun Levite chu Israelte lak ah kipat in sepchuam inla tin, tichun, Israelte chu kei â hi ta'n au. Chang 15. Khatvei la hi thiangtho ah kithoina thillat ah la lat zaw ah kipat chun, Levite chu kikhopna biakbûk sung ah lût in, sep leh bawl chu a pan ngal ding uh ahi. Chang 16. Amau hi Israelte zosia lak ah kipat khenchuam bei ah kei â ding ah piakdaw ahi ziak un, Israelte cha masa, sulhong zosia thasâng ah Levite chu ka kilâk ahi ziak in. Chang 17. Israelte lak ah chalutil zosia, mihing hileh, gancha hileh, kei â ahi ngal a. Aigupta gam ah chalutil zosia ka thagam ni kipat khan kei â ding ah ka hi thiang ahi tau a. Chang 18. Ahi'nla, Israelte chalutil zosia thasâng in Levite hi ka kilâk tai. Chang 19. Zia ban ah chun keima'n Israelte lak ah kipat Levite hi thilpiak gual ah Aron tawh a chapate kiang ah Israelte sik ah kikhopna biakbûk ah sêm ding leh Israelte thoidamna thilpiak dingin ka piak ahi. Tichun, Israelte'n mun thiangtho a nai tâk luat ziak un, a lak ua hipi a tunlona dingin. Chang 20. Mosi tawh, Aron tawh, mipi zosia chun Levite chung in zia gual chun a bawl tau a; Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in Levite chung in Israelte'n a bawl tau a. Chang 21. Levite chun a puan uh sawp thiang in, gitlona lak ah kipat in a kisuthiangtho tau a. Zia zaw phat ah chun Aron in amau chu Lalpa ma ah kithoina thillat in a lân a; chuleh, Aron in a kithiansuana ding un kithoina a bawlpiak tai. Chang 22. Zia zaw ah kipat chun Levite chu kikhopna biakbûk sung ah Aron tawh a chapate nuai ah sêm dingin a lût tau a. Levite chungchâng ah a bawl ding dan uh Mosi kiang ah Lalpa'n thu a piak gual in a bawl tau a. Chang 23. Lalpa chun Mosi kiang in zia gual hin a gen a: Chang 24. Zia hi Levite bawl ding chu ahi: Kum 25 kipat a chung lam sia chun kikhopna biakbûk sung ah na a sep pan ding uh ahi'n. Chang 25. Kum 50 a tin phat uh leh, a nasepnau cholsan intiu in, a sep kit tâk lo ding uh ahi tai. Chang 26. Kikhopna biakbûk ah mawpua, a suapite panpi thei intiu in, amau in vang a sep lo ding uh ahi tai. Zia gual ah hin nangma'n Levite chu a sep ding uh la gualtuak piak ding ahi, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.